Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer tewriqt-agi beddemma ara d-yawin ɣef terbaɛt n la JSK, ladɣa tlata yemyuraren i d-convoquin l'équipe nationale, wikini d Abdelhamid Dris, i d-tettwalim akka dakini, Kusayla Buɛaliya akked Aymen Ben Dawed. Convoquin-ten-id les U23, bac akken ad d-ikin i temlilit ara d-yilin gar terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer, les U23, lmeɛna-s 23 n ssna, akk d terbaɛt n la Palestine ara d-yilin ass n 19 décembre akini, donc c'est des sélections, ça compte dans la carrière n ujewwir ɛla kulli ḥal. Donc voilà, tlata yemyuraren n la JSK i d-convoquin akken ad d-ikin i temlilit akini gar terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer akked tin n la Palestine ass n 19 décembre akini. Tanemmirt, ad nwali amek ara uraren, ad nwali ar wanda ara ssiwḍen diɣenni, c'est des premières, c'est des sélections, ad ttalin, ad ttalin, ama ahat ad ssiwḍen ar terbaɛt n Belmadi, tinna ma tṣiḥ-d kan surtout wid yellan di tmura n berra. Tanemmirt-nwen, ar tufat.